Машин хуҫисем хӑйсен тимӗр учӗсене автоинспекцинче шута илнӗ чух кӑсӑклӑ цифрӑсемпе тӗл пулнӑ. Сӑмахран, Ҫатракассинчи регистраци пунктӗнче 82-мӗш региона палӑртакан патшалӑх номерсемпе тивӗҫтерме тытӑннӑ. Мӗншӗнне пирӗн корреспондент Леонид Петров тӗпчерӗ. Ӗнер 21-мӗш, паян 82-мӗш регион. Ҫынсемшӗн ҫак ҫӗнӗлӗх кӗтменлӗх пулнӑ. Номер ҫинчи 82 цифра машин Крым Республикинчен пулнине кӑтартать. Специалистсем ӑнлантарнӑ тӑрӑх, 2015-мӗш ҫултанпа ҫӗршыври субъектсем автомобиль валли тӗрлӗ регионӑн паллине пама пултараҫҫӗ. Вӑл шутрах транспорт паспортне тата регистрацие ҫирӗплетекен свидетельствӑна та. Ҫак 82-мӗш регион номерсем пирӗн патра иртнӗ эрнерен карӗҫ. Центртан, Мускавран уйӑрса пачӗҫ пире ҫак номерсене. Пирӗн патра пӗр сери вӑл, пин штук. Чӑваш номерсем 21-мӗшсем пирӗн пур. Распределени Мускавран уйӑрса панипе 82-мӗшсем малтан килнӗ. Ҫавӑнпа 82-мӗшсем пока пирӗн патра пулаҫҫӗ. Республикӑра хальлӗхе 82-мӗш региона палӑртакан патшалӑх номерне ҫӑраллӑ автомашин хуҫи илнӗ. Крым номерӗсемпе икӗ регистраци пунктӗнче тивӗҫтереҫҫӗ. Пӗри Шупашкар районӗнчи Ҫатракассинче, тепри Канашра. Ыттисенче Чӑваш Республикине пӗлтерекен патшалӑх номерӗсенех параҫҫӗ. Кӳршӗллӗ Чӗмпӗр облаҫӗнче, Мордва тата Мари республикисенче те лару-тӑру пирӗнни пекех. Унсӑр пуҫне раштав уйӑхӗнчен водитель правине илекенсем Мордва Республикине палӑртакан удостоверение тивӗҫеҫҫӗ. Ҫакна документри 13 цифра ҫирӗплетет. Ку вӑл ҫав регион тени ниме те пӗлтермест. Водительское удостоверение тесен вӑл пин машинпа ҫӳреме разрешение парать. Паянхи куна илсен 500 водительское удостоверение пир Мордовинчен ярса панӑ, 2000 Республика Крым ярса панӑ, 82-мӗш регион пулать. Ҫавӑнпа та ку ниме те пӗлтермест. Мӗнле удостоверение килет, ҫавна паратпӑр. Ҫул-йӗр инспекцинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, Чӑваш Ене палӑртакан патшалӑх номерӗсемпе водитель удостоверенийӗсем ҫук мар. Центртан ытти регионӑн маларах килсе ҫитнӗрен ҫеҫ хальлӗхе вӗсемпе ӗҫлеҫҫӗ. Тӑван 21 цифрӑна курас текенсен вара кӑштах кӗтме тивет. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Александр Яковлев.